Sia lo nan dalam kamera, Cah? Ha? Ya. Manga Bang siko? Mambecak, Kak. Mambecak, mambecak salah. Kami ka main TikTok, manjak lah. Jak. Gaduah urang teh. Baju macam cair, cair. Oh, no, dah. Habis lah. Lancar soda, eh. Wah, sejak corona ko dah payah nah, sandek kehidupan nak dah. Sandek apa? Payah nah cari karajo. Udah karajo, no, dah. Karajo kok karajo lai banyak nah. Kok karajo ya? Biaso, puta ilia ka mudiak tu lah karajo nah. Itu nak bapitih dah, jalan-jalan lah, dapek pitih dah. Udah lah jalan-jalan ilia mudiak, pitih masiak ado yo. Tapi tadi karajo. Karajo. Nak doh? Nak becak apa? Lai ukak. Kok lai-lai, nak muah awak baraja no. Lai sa nah. Saraso pohon lai nambah karyawan nah. Ndak, ndak. Patang tu lah 17 urang tang, nan malamar. Ndak ado tarimo cak lah dah. Ado dah, Bang. Lai. Tak ado doh. Beko cubo tanyo ka bos awak, Bek. Indak curang. Tapi yo, Cino patang ko kan nak masuak dah, ka. Ha, bang, pe ota-ota dapek. Lah 17 urang, urang malamar, tak ado tarimo surang lah doh. Payah kini, payah, cek. Yo, mako dek payah tu, dek Bek bisa nah, Bang. Bisa tolong, pado ndak ado karajo dek Bek ko. Indak, Cino lah. Tapi dek Bek becak tu. Baraso baraja awak luno. Baraja bisa raso deh. Ai, bisa. Tanyolah ka bos lu, baa kok abang lah manantu ndak bisa, eh? Cubo, cubolah, dah, agiah awak karajo, gai. Entah kok bisa udah mapong kapak ni, macam awak. Lai ka pandai mambuek becak ko. Ko roda tigo mah, ha. Lai, lai. Kalau lah di SIM ko, SIM C plus kuadrat ko. SIM wajai ko. SIM Honda kini. C. Ha. Ha, bisa nah. Bisa nah. Ndak bisa dah no. SIM C plus kuadrat. Ndak sembarangan SIM ni ko, aku tigo roda mano. Kalau SIM C duo bannyo, aku tigo. Awak SIM C biaso SIM awak. Cino lai dari pai dia, Bang. Honda awak taruih. Kalau ado urang siap aku, Pak. SIM C plus kuadrat. Baa caro baraja dah, noh. Iyo lah, nak. Baraja. Iyo lah, sona-sona, sona-sona, tapi kah? Ayo, wah, cari pitih ko, iyo sona-sona, mah. Iyo, kini raja kali. Udah lamo-lamo nak, Bang. Duit ka mudiak dah. Iyo, pado ili-ili nak jaleh sa dah, ndak. Apolagi wak iko payah iduik wak. Ah, deh. Wak lelok ati luak ah, ya. Nyo mambuek becak ko harus ado wak unsur jiwa keseimbangan. Lai ka bisa, lai ka talok. Ni debi kan? Kalau keseimbangan awak, rancak dah utak kiri, utak kanan, rancak imbangan ni. Utak lakang lah pakai dah. Ni utak kiri, utak kanan, udah ado utak lakang lah. Ino kadang lah, serak-serak utak lakang. Ni utak kiri, utak kanan, rancak kini lah. Aduh, tu biaso. Tunggu siko deh, wak japuik alat keseimbangan lu deh. Nah, deh. Keseimbangan apa, Bang? Tanang, Cino, no tunggu siko. Pia Bang japuik. Itu biaso langsuang tes becak tu kali ni. Nan 2020 ko, lah itu sistemnyo pakai ado alatnyo kini, pakai alat kini lai. Tunggu siko je Cino deh. Cino. Tarik tu basi, basi. Hoi. Ayo deh. Pakai sekarang aja, duduk, duduk, duduk. Pakok bakuih-kuih ko lah. Kurang arek nampak di, kan. Tu lah belok kan, Ustaz. Barangkali ndak ado masalah deh, bakuih-kuih nah. Dia kalau urang rumah ka mampeng kain dia pula lah. Wah, ari-ari yang manggai tadi nak tangah manggai lah. Nak tangah baga tu ah, dan sudah main dok nonda sinan nah. Ado tali manggai? Tali a kah? Tali, sembarang tali lah. Lai. Salang mah. Tali barik ado, eh? Ndak ado. Ko tali. Ayolah, tu kan lamak dah. Ko ndak, nak bukak-bukak tu tali ampeng kain kawan. Deh, siko deh. Deh. Wah. Wah. Weh. Ko tali a ko manggai? Ko tali baruak ah. Tali baruak ah mah. Weh. Bara umua baruak sadang iko tali ka? Doh sadang manggai baruak ka? Iyolah. Umua tinggi sinan. Pakai lu. Umua tinggi jo baruak eh. Yo. Weh. Pi balian capek deh. Deh. Capek balian. Tibo se baruak deh meko. Paniang den jua keren kabek. Ha. Deh. Iko induak samang baru inyo paliaro manggai ko. Tanang lah, Bek. Ni bantu. Lah, dek Bek karajo, samo-samo karajo lah kan. Sino. Kalau sana-sana, Bek, nak. Itu lapang adik tu. Yo, payah hiduik ni, no. Samo-samo payah itu. Keseimbangan mo nak, eh, no. Jan, jan elok no. Tiap apa? Keseimbangan ah. Keseimbangan bala di iko kah? Kurang main direk tambang di iko kah? Eh, jan bacarito sino. Langsuang awak mangarek ken. Langsuang ngalapang kali. Awak dek ngalapang raja. Dah, dah, Bang. Ah, dah. Lah makan awak. Weh, tak jatuh-jatuh dia lu. Mana nyo pelatihan dia kah? Oh, panas lo keseimbangannya ha. Ini kok kutu-kutu dah. Wah, dah buat goyang-goyang ha. Wah. Angka paja ko. Baliak tu. Tancak tu. Yo ganas kah? Eh, lai rancak keseimbangan wak. Rancak nah. Mantap sekali. Lah bisa buah becak dah. Tu jadi apak lu. Betul. Jadi apak lu. Kami mantes aja nggak ada. Lima latihan sebelum ko. Bara-bara iko kah? Di pusu tu ah. Kacik ember iko nyirik ah mah. Pusu? Iyo. Ganas ya. Kira. Alah, 17 taun wak latih Ninja Warrior ko ngah. Ku Ninja Warrior mo ngah. Ninja Warrior. Oh, yang manjek-manjek guys, dari Spiderman tu dah. Oh. Tu bilo kalua hasil kah? Eh, beko sudah. Ciko caliak di apak ko hanyo sesin online lah. Tu situs Battle Plus. Itu kini lo? Yo tu. Iyo. Wah, daftar je lewat tu tangan lah. Oh iyo. Ayo dah, tunggu saya hasil dah. Deh. Mantap nah. Ah, makasih. Keren lah urang. Sabagai MB adeknyo dah. Hah? Karajo keseimbangan lah awak liek, Bang. Sibuk no? Abang lu, beko lah pandai, Bang, baru awak lalai. Eh, sibuk Cino dong, baso eh. Sibuk nak duduak situ. Jan ditarik, no. Awas aja, Bang. Halo. Eh, kira tembak ko no. Awak alun siap doh, dah. Oh. Dah simbang Cino deh. Bana. Apo nan simbang dah keto, anu nak nampak dah, Bang. Sembilan ati ka. Ah, suruah bawa becak tu, Bang, Bang bawa becak tu nya. Ni cigok lah ka balakang ke. Dang liak. Adi nah. Nak Bang lai lah. Cubo Bang lu. Bang nak ngarati jeronyo baru tadi duduak, eh. Duduak dia tu, jongkok dia tu. Ha. Nak cubo lah, nak suruah banek situ. Kono? Ha, itu.